Ағайын туыс, бауырлар, құда жек жаттар, жора жолдастар. Сіздерді асыл текті әкеміз Жақсыбек Сейділдәулі мен асыл анамыз Іркітбайқызы Амангүлдің рухтарына арналып берілетін еске алу асы аясында өтетін ұлттық ойын сауыққа шақырамыз. Ас бағдарламасында келген қонақтар мен ауыл тұрғындарына 2022 жылдың 27 қазаны күні сағат 10:00-де футбол, жүлде қоры 200 мың теңге, 11:00-де волейбол, жүлде қоры 60 мың теңге. 2022 жылдың 29 қазаны күні сағат 15:00-де қонақ асы. Соңына қарай мейман көп бар, 300 мың салым. 30 қазан сағат 9:00-де асы беріледі. 10:00-де ойын сауық тамашасы басталады. Түйе палуан, жүлде қоры 1 миллион теңге. Аламан бәйге, жеті атқа орын. Бас жүлде ВАЗ 2114 автокөлігі. Көкпар салым 3 миллион теңге. Мекен жайымыз Жамбыл облысы, Жуалы ауданы, Көлтоған ауылы, орталық алаң. Шақырушылар, ұл-қыздар.